بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حلقة جديدة من برنامج مدرسة على الهوا. النهاردة معانا رياضة ثالثة إعدادي لغات، وبنكمل يونت 1 في الالجبرا Polynomial Functions. عندنا النهاردة ليسون قوي جدا Polynomial Functions من الليسون اللي هتفضل معانا لحد تانية ثانوي. قبل ما نخش في موضوع البولينوميال فانكشنز خلينا نراجع كده what do you mean by a function، عشان احنا نسينا الجزء دوت، ونشوف كده exercise موجود عندنا في البوك page 14 exercise 1-3. when I said exercise 1-3 يبقى اللي اقصد بيه unit 1 lesson 3. طيب exercise 1-3 هنا عندنا في البوك exercise number 3 بيقول لي if x equals 0 1 4 and 7. خلينا نكتب question دوت pupil book page 14. طيب x equals 0 1 4 and 7. y equals 1 3 5 and 6. طيب هو عايز مني ايه في الكويستشن؟ الكويستشن بيقول لي R is a relation from x to y where A R B، نكتب كده على جنب هنا A R B means، قلنا قبل كده A R B ديت معناها A has a relation with B. طيب ايه الرول بقى بتاعت الريليشن هنا؟ A plus B smaller than 8 for each A belongs to X and B belongs to Y. Write R and represent by R diagram and also by a Cartesian diagram. وبيسألني is R a function or not. فالمفروض ان انا بدور دلوقتي في الريليشن بتاعتي R equals two numbers السم بتاعهم smaller than 8، فبختار هنا number مثلا 0 and 1 0 and 3 0 and 5 0 and 6. دول اول 4 order pairs عندي. once عملت كده 0 and 1 0 and 3 0 and 5 0 and 6 يبقى انا كده دخلت في relation it's not and خالص a function. طيب نيجي بقى لجزء تاني مهم جدا. once ان هي دلوقتي not a function، اكمل الاوردر بير. طبعا هو طالب write r. طيب في 1 and 1 1 and 3 1 and 5 1 and 6 برضو 1 available مع كل الاوردر بيرز اللي هنا، فممكن اكتب كمان 1 and 3 1 and 5 1 and 1 1 and 6. طيب 4 plus 1 طبعا 5، كل ده smaller than 8، السم بتاعهم smaller than 8. 4 and 1 4 and 3 4 and 5 لا مش هقدر اكتبها لان السم بتاعهم is not smaller than 8، فكل اللي هكتبه 4 and 1 4 and 3. طيب نبص كده على 7. في عندي هنا 7 and 1 طبعا مش هتنفع، السم بتاعهم equals 8، هو بيقول لي smaller than 8، يبقى انا كده قفلت البريس بتاعي. عندي relation فيها how many order pairs 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 order pairs. الريليشن دي it's not a function. why؟ شوف كده مع بعض ونكتب الريزن. ازاي ممكن اكتب reason عشان اقول r هنا is not a function؟ r is not a function. عايز اكتب reason منطقي جدا يقول لي ان ديت not a function. why؟ because خدنا بالنا ان الزيرو has more than one image، وخدنا كمان بالنا ان ال1 has more than one image، وال4 has more than one image. فكل اللي انا محتاج اكتبه مثلا اي واحد فيهم، يعني 0 has more than one image. ده كان سؤال سريع جدا على الفانكشنز، ونفتكرنا كده احنا مع بعض what do you mean by a function. محتاجين نفتكر كمان ال abbreviations of the function، يعني الفانكشنز دي ليها abbreviations. ممكن اكتب f 2 dots كده، واكتب هنا x to y. طيب ال abbreviation ده بكل بساطة معناه ايه؟ ال abbreviation ده معناه f is a function from x which is the domain to
to y which is the codomain. طيب الليسن بقى بتاعنا بيقول ايه؟ الليسن بتاعنا بيقول لي when I have a function f and this function from all the real numbers as R is its domain to all the real numbers which is the codomain. This is the domain of the function and this is the codomain of the function. في functions كده طبعا في functions كده اهوت. function الدومين بتاعها R all the real numbers والcodomain بتاعها R. طب زي ايه؟ تعال نشوف example. function الدومين بتاعها R f from R to R. واكتب الفانكشن زي ازاي؟ f of x equals 3x plus 2. ده abbreviation for a function. الدومين بتاعها R codomain R f of x equals 3x plus 2. This is the rule of the function. طيب النوع ده من الفانكشنز ليه اسم وهو ده اسم الليسن بتاعنا. It's a polynomial function. هايل هايل. طيب لو كتبت كده f from q to q which is the irrational numbers where f of x equals 3x plus 2. ده is not a polynomial function. ايه الكونديشن اللي وقع مني هنا وانا بشتغل عشان اقول ان ديت it's not a polynomial function؟ الكونديشن اللي وقع مني هنا ان الدومين والكودومين are the rational numbers, they are not the real numbers. لازم شرط مهم جدا في البولينوميال فانكشن ان الدومين r الكودومين r. طيب لو كتبنا فانكشن تانية كده اهو، شوف اكزامبل تاني. اشكال البولينوميال فانكشنز لازم نكون واخدين بالنا منها كويس قوي. f from r to r and f of x which is the rule of the function equals 3 over x. طبعا ديت اصلا is not a function. ازاي؟ طبعا انت كاتب لي الدومين غلط. ازاي الدومين r؟ ما ينفعش الدومين r. how come؟ ليه؟ ايه المشكله ان الدومين يبقى r؟ طبعا تعال بص هنا على الفانكشن دي 3 over x، يعني الاكس ديت اللي هي الدومين الفاليوز بتاعتها ممكن تبقى 1 2 نيجاتيف 3 0. 3 over 0 it's undefined. ازاي انت كاتب لي هنا الفانكشن هنا from r to r؟ يبقى انت كده محتاج تعدل في الرول دي. يعني انا ممكن اكتب الرول كده the function f from r difference 0 to r، واكتب بقى فانكشن كده f of x equals 3 over x. ده منطقي شويه، يعني ان انا اكتب فانكشن كده. بس دي ممكن اقول عليها polynomial function؟ of course is not a polynomial function. ليه ديت it's not a polynomial function؟ because ان الدومين هنا it's not all the real numbers, it's r difference 0 to r. polynomial function شرط مهم جدا فيها ان الدومين r to r. طيب عشان اقول بقى ان الفانكشن ديت polynomial function انا كده وصلت للكونديشن مهم جدا. ايه الكونديشن اللي عندي هنا؟ الكونديشن دوت بيقول لي اول حاجه ان الدومين والكودومين بتوعك the real numbers. This is the first condition for a function تبقي طبعا ده بخلاف ان عشان اقول ان it's a function every element in the domain or in the first set has one image in the second set. لكن احنا بنتكلم دلوقتي انا عندي function امتى اقدر اقول عليها ان هي polynomial function؟ الترقيه بتاعتها هي اترقت خدت نجمه كده على كتفها وقال ان نقول عليها polynomial function. Two conditions. The first condition ان الدومين والكودومين are the real numbers. طب السكند condition عندنا هنا مكتوب في البوك ان الفانكشن ديت has abbreviation، ليها طريقه كتابه معينه، ليها degree هنعرفها كمان دلوقتي. البولينوميال فانكشن f from r to r where f equals، بص بقى f مكتوبه ازاي؟ f of x equals، this is the rule of the function. لازم الرول تتكتب كده. الرول of the function بتبقى any variable a plus constant a plus another constant b times x
plus another constant c times x power 2 plus another constant d times x power 3 plus blah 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 blah. بلا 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 هنا اقصد ان زي ما احنا شايفين ان الباورز هنا starting from here powers for x كان هنا 0 هنا 1 2 3 ايوه الاكس هنا باور 0 عشان كده الفاليو هنا constant a. يعني لما اجي اقول example f of x equals 3x power 2 minus 1 وما انساش اكتب ان f it's from r to r. This is an example, a good example for a polynomial function of second degree where the highest power here is x power 2. طيب example تاني لو كتبت f of x equals 2x minus 5x power 3 plus 1 and f from r to r. This is another good example for a polynomial function and its degree is the third degree. Third degree ليه؟ third degree, the highest power here of x is 3. طيب لو جيت كتبت function كده f of x equals x open bracket x minus 2x power 2 example موجود في الكتاب where f it's from r to r. This is a polynomial function. طب الديجري بتاعتها ايه بقى البولينوميال function ديت؟ You have to simplify that function. So you're going to multiply x by x and x times x 2x power 2. And the function will be x power 2 minus 2x power 3. The highest power here is 3. So the degree of this polynomial function is third degree. طيب ده كده كان passing سريع على البولينوميال function and what do you mean by polynomial functions. ايه ممكن اشكال الاسئله عندي اللي تيجي في lesson زي ده؟ lesson the polynomial function. طيب نكتب كده example drill موجود في البيبل book page 16 drill page 16 and for the drill page 16 نشوف هنا كده مع بعض. I'm gonna read the drill. بيقول لي if f of x equals 3x x power 2 minus 3x هكتب هنا f of x equals x power 2 minus 3x. Another function g of x equals x minus 3. الحقيقة التو functions دول يعني ناقص بس اكتب هنا ان هما polynomial functions f and g. طيب ايه الطلبات؟ الطلب الاولاني letter A find f of root 2 plus 3 g of root 2. طيب simply عشان تجيب السم بتاع الاثنين دول I have to find the value of each term. f of root 2, what does it mean f of root 2? f of root 2 I replaced x by root 2 and when you replace x by root 2 you have to replace each x here by root 2. So the answer it will be root 2 power 2 minus 3 times root 2 equals root 2 power 2 which is 2 minus 3 times root 2 and the answer is 2 minus 3 root 2. This is the value of f of root 2. كده طلعنا أول value. طيب let's find 3 times g of root 2. بص أنا بقراها إزاي؟ 3 times g of root 2. طيب let's find first g of root 2. And g of root 2 it's root 2 minus 3. What did I do? I replaced x في الرول بتاعت الفانكشن of g. I replaced it by root 2. So it will be root 2 minus 3 instead of x minus 3. طيب اللي ناقص هو عايز 3 times g of root 2. السطر اللي بعديه على طول اكتب كده 3 times g of root 2 which means that I'm gonna multiply 3 times the two terms root 2 minus 3. طيب let's multiply 3 times root 2 which is 3 root 2 and 3 times 3 which is 9. طيب دلوقتي احنا ايه اللي طلعناه؟ احنا طلعنا two values مهمين جدا. احنا طلعنا اول حاجه f of root 2 وبعد كده طلعنا مين؟ 3 root 2 minus 9 اللي هو 3 times g of root 2. طيب إيه هو طالب مني ايه؟ ايه required هنا؟ I have to find the sum. يعني هجيب السم بتاع ده وده. طيب when I find the sum of these two parts طبعا عندي هنا negative 3 root 2 plus 3 root 2 the answer is 0. يبقى انا هعمل 2 minus 9 and 2 minus 9 the answer is negative 7. يبقى الانسر بتاعت letter A is negative 7.
طيب نشوف letter B. And for letter B نفس ال question. Prove that f of 3 equals g of 3 equals 3. طيب نكتب letter B. Letter B. Prove that f of 3 equals g of 3 equals 0. طيب عشان اجيب الانسر ديت I have to find f of 3 and g of 3. For the first line I have to write f of 3 and f of 3 I'm going to replace each x in the rule of the function f by 3. طيب هي الرول كانت مكتوبه ازاي؟ نرجع تاني للبوك. It's f of x equals x power 2 minus 3x. يبقى هعمل كده 3 power 2 minus 3 times 3 and the answer is 0. طيب I have to find g of 3. Let's find g of 3. g of 3. And for g of 3 the answer is 3 minus 3. جبتها منين؟ The rule of g of x is x minus 3. I replaced x by 3. So 3 minus 3. The answer is 0. كده أنا عملت prove that in g of 3 equals f of 3 and the answer is 0. طيب. في أفكار تانية كتيرة جدا على ال polynomial functions. لو فتحنا البوك بتاعنا و page 86 في عندي general exercises of units and model tests. خلينا نشوف كده some exercises موجودة في page 86 أو في البارت اللي هو general exercise ونشوف إيه الأفكار اللي موجودة عندي. الحقيقة أفكار قوية جدا موجودة في general tests. شوف question كده عندنا في الفيرست بيج مكتوب complete each of the following. طيب انا هنقي كده حاجات تخص البولينوميال فانكشن. عندنا question الاولاني question number 8 complete. نكتب هنا page 86 complete. عندي number 8. نشوف كده الاكسرسايز. Number 8 it's written as f of x equals 6x. Then f of 2 plus f of negative 2. ال most common mistake اللي بشوفها في الكويستشن زي ده ان الناس ما تاخدش بالها ان f of 2 plus f of negative 2f rule of the function وتعمل 2 plus negative 2 يلاقي الانسر هنا 0. طيب هي الانسر يعني صدفة احيانا هتطلع 0 بس احنا عايزين نفهم او نطلع الانسر الصح. زي ما احنا بنقول احنا I'm gonna find the value of this part, the value of this part, so I have to find f of 2 which is 6 times 2 and the answer is 12. And f of negative 2, the answer is 6 times negative 2 which is negative 12. ايه المفروض اعمله بعد كده؟ I have to find the sum of f of 2 plus f of negative 2 and their sum is 0. يبقى انا هكتب هنا الانسر 0. طيب more complicated question. question تاني فيه فكرة اللي هو question number 9. number 9 يقول لي if f of x equals 3x plus b and f of 4 equals 13 then b equals. الأسئلة هنا بتنعكس. بمعنى إيه؟ يعني rule of the function فيها missing part. function اللي هو كاتبها لي ديت it's a first degree function the highest power of x is 1. فيها two terms. The first term is 3x and the second term is b. b is constant actually. طب how can I find b؟ في بقى مديني help هنا. الهاب بتاعي بيقول لي f of 4 equals 13. يعني بيقول لي لما تعمل replacing ال x by 4 الانسر بتاع البارت دوت هيطلع 13. طيب تاني f of 4 so I'm gonna replace x by 4. يلا replace x by 4 so 3 times 4 plus b. الانسر انا عارفها equals 13. طيب خلينا في البارت ده بقى الجزء ده. It's a simple linear equation. 12 plus b equals 13 so b equals 1. I got b. على طول ما فيش كلام. قدرت اطلع missing part في الفانكشن with a given هو مديهولي في الكويستشن. طيب شوف another question برضو على درس polynomial function. افكار قويه جدا.
على رغم ان هو الجزء اللي احنا خدناه لحد دلوقتي جزء صغير قوي، بس في افكار واسئله قويه جدا على الجزء دوت. نشوف نمبر 14. For number 14 f of x equals x minus 6 where اديني help 1 over 3 f of a equals negative 2. Then a equals. طيب a given انا عندي هنا linear function of first degree. First degree we're gonna call it a linear function. طيب linear function of first degree فيها two terms. عندي first term x, second term negative x. 1 over 3 times f of a equals negative 2. شايفين الهلب ده؟ خلينا نكتبه بطريقة أشيك شوية. 1 over 3 times f of a equals negative 2. So f of a equals negative 2 divided by 1 over 3. Which means that f of a equals negative 6. أها. خدنا بالنا بالحتة دي؟ When I replace x by a الأنسر لازم تطلع negative 6. طب ال a بقى كام؟ ايه النمبر اعمله هنا replacing يطلع لي ده بنيجاتيف 6. طيب في ناس ممكن تشتغل mentally وفي ناس لا ممكن تشتغل steps يقول لك انا I'm gonna replace x by a. So a f of a equals a minus 6 and the answer equals negative 6. Equation of first degree. ازاي اعمل solving the equation دي؟ a minus 6 equals negative 6. Of course a equals 0. فكرة قوية جدا على ال polynomial functions. طيب من الأسئلة اللي موجودة هنا عندي مثلا number 17 complete برضو نفس القصة. بيقول لي if f is a function where f is a function from x to y what do we call x؟ طبعا x is the domain of the function. What do we call y؟ y طبعا is the codomain of the function. نبدأ بقى نخش some types of a polynomial function. الحقيقة عندنا 3 types and we're gonna learn how to draw these 3 types of the polynomial functions. The first type of the functions الحقيقة أنا مكتوب عندي هنا في البوك it's the linear function. في طبعا نوع تاني اسمه the constant function. عندي function زي كده f of x equals 7. This is the function. When I replace x by any number the answer equals 7. عشان كده بنسمي الفانكشن دي constant function. طيب for the constant function its degree is 0 degree. طيب الquestions هنا بتيجي بيقول لي represent graphically the function f of x equals 7. How can I represent graphically f of x equals 7? طيب simply when I want to draw a linear any polynomial function you have to form a table of two parts x and y. And y is abbreviation for f of x. يعني I'm going to replace this x by any number, for example 0. So f of 0 equals 7. This is the value of f of x or f of 0. I replace x by 1. So f of 1 equals 7. Another 7 here. Replace x by 2. f of 2 equals 7. So when I replace x by 2, the answer is 7. عندي table of 3 order pairs. This is an order pair, 0 and 7. And this is another order pair, which is 1 and 7. Another order pair, which is 2 and 7. How can I draw something like this? معانا على طول البنسل والرولر بتاعتنا. I'm going to draw two axes, x and y. I put with equal distances the values on x 1 2 3 4 5 whatever, and the values of y 1 2 3 4 5. واجي هنا عند 7 عندي أول order pair 0 and 7. This is the 0 and 7. And the second order pair 1 and 7. The third order pair 2 and 7. And this is a polynomial function which is a constant function represented by a straight line parallel to x-axis. Rule f of x equals a. A
belongs to r star, a constant, not 0. الفانكشن دي we call it a constant function. How can you represent this function? It's represented by a straight line parallel to x-axis and cuts y-axis at 0 and a. زي ما احنا شايفين الرسمة هنا، اللاين اللي احنا رسمناه cuts y-axis at 0 and 7. طيب كده احنا عرفنا what do you mean by a constant function. نخش على نوع تاني من الفانكشنز we call it a linear function. طيب هنا نكتب هنا the linear function. طيب the abbreviation for the linear function, it's a function of first degree. طب ندي examples كده. f of x equals 3x plus 1. This is a linear function of two terms, first degree. f of x equals x minus 7. This is a linear function of two terms, first degree. f of x طبعا f it's abbreviation for a function ممكن تبقى g, k, whatever, equals 7x. It's a linear function of one term and it's first degree. دي كلها abbreviations أو examples على linear function. How can we represent a linear function? As we draw a constant function, we are gonna draw a linear function. طيب نشوف كده question عشان نشوف ازاي ممكن اعمل representation ل linear function. question يجي لي ازاي؟ يقول لي represent graphically the function f from r to r, it's a polynomial function طبعا, where f of x equals 3x plus 2. How can I represent this linear function? It's a linear function of two terms and first degree. طيب the first step I have to form a table زي ما احنا عملنا table كده بالظبط في ال constant function. I have to form a table of x and y. I'm gonna put x by 0, place x by 0. So f of 0 equals 3 times 0 plus 2 and the answer is 2. احنا بننجز حاجة زي كده quickly. يعني don't waste your time ان انت تقعد تكتب كده f of 0 equals 3 times 0 plus 2. لا, the answer equals 2. يعني الموضوع لازم يبقى اسرع من كده شويه. 3 times 0 it's 0 plus 2 the answer is 2. طيب f of 1, so I'm going to replace x by 1. 3 times 1 plus 2 and the answer is 5. طيب I place x by 2. 3 times 2 it's 6 plus 2. The answer is 8. في ناس يعملوا حاجة تانية، ممكن يقول لك لا طب أنا ممكن لازم أختار النمبرز ديت. لا مش شرط، أنت ممكن تختار negative 1 negative 3 whatever. المهم when you draw the graph, this is x and this is y, and you put the order pairs. The first order pair is 0 and 2. So 0 and 2 it's a point on x-axis, y-axis. I'm sorry. This is 0 and 2. And for 1 and 5, 1 and up here's 5. This is 1 and 5. طبعا المفروض مهم جدا الديستانس اللي انت بتحطها على x axis 1 centimeter or whatever. It will be the same distances that you are going to put on y axis. So this is 1 and 5. And the same as I'm going to put 2 and 8. Then I draw a straight line passing through these 3 points. Actually, there are many points satisfy this function. يعني في points كتيرة جدا تعمل satisfying للفانكشن ديت. For example, point زي negative 2 over 3 and 0. ايه ده عرفت ازاي؟ حاجة بسيطة جدا. negative 2 and 3 and negative 2 over 3 and 0. It's a point on x-axis. point دي هتطلع negative 2 and 3 and 0. How do you know? How do you know? طيب let's يعني replace. When I replace x by negative 2
and over 3. So negative 2 over 3 times 3, the answer is negative 2. And negative 2 plus 2, the answer is 0. So this is the point on the x-axis. So we have a linear function that's a straight line. And this straight line cuts y-axis at 0 and 2. واخدين بالكم من حاجة هنا؟ إن الفري term هنا 2. And this line cuts y-axis at 0 and 2. طب خلينا عشان نتأكد بس من الرول اللي احنا بنحاول نحطها دي دلوقتي، خلينا نرسم another linear function ونتأكد هو اللي عملناه ده احنا مظبوط ولا لا. When I said f of x represented graphically f from r to r, which is a linear polynomial function where f of x equals 1 minus 2x. It's a polynomial function which is a linear function actually of two terms. It has a first degree function, عشان كده بنقول عليها polynomial function أو sorry بنقول عليها linear function. طيب how can I draw or represent a line like this? I'm gonna form a table of x and y. Replace x by 0. طيب يلا f of x equals 1 minus 2x. When I replace x by 0, so 1 minus 2 times 0, the answer is 1. طيب let's replace x by 2. So 1 minus 2 times 2. And 1 minus 2 times 2, 2 times 2 is 4. 1 minus 4, the answer is negative 3. طيب ممكن أعمل replacing 1. أنا مش لازم بالترتيب. مش لازم. When you replace x by 1, 1 minus 2 times 1. 2 times 1 is 2, but it's not 2, it's negative 2. So 1 minus 2, the answer is negative 1. Type I form a table of 3 order pairs. I have to draw. This is the x-axis. And this is the y-axis. The representation هنا بيبقى على ال square net which is the Cartesian product of r times r. قلنا القصة دي قبل كده. 0 and 1, it's a point on y-axis. This is 0 and up here at 1. This is the first point. 2 and negative 3, 1, 2, this is 2, and down until negative 3, 1, 2, 3. You have to use your ruler to draw this line. This is 2 and negative 3. And for 1 and negative 1, this is 1 and negative 1. This is the point of 1 and negative 1. So you have a straight line, and this straight line cuts y-axis at the point 0 and 1. زي ما احنا شايفين الفري term هنا it's 1. طيب يبقى انا عندي رول ممكن احطها دلوقتي من ال two examples دول، او قبل ما تكون محتاج examples ان انت تفهم حاجه زي كده، يعني it's very clear ان لما يكون عندي linear function f from r to r and this function f of x equals a plus bx, and a is the free term and bx it's another term. This function is a linear function of first degree. When you want to find this line cuts, or the straight line of this function cuts y-axis at 0 and a for the free term. ليه؟ 0 and a x هنا 0 وال y a. طيب when you replace x by 0 فعلا b times 0 it's 0. So f of 0 equals a. يبقى انا عندي هنا بكل بساطه من غير ما كنت احتاج ان انا اجيب examples قدامي. When you vanishing a the term of bx, the function its value it will be a. طب function الفاليو بتاعتها a يبقى وانت عملت vanishing ده، عملت vanishing ده ازاي؟ You replaced x by 0. b times 0 it's 0. يبقى f of 0 equals a. So this line cuts y-axis at 0 and a. طيب لو حبيت اقول cuts x-axis, what should I do? Cuts x-axis at, طبعا cuts x-axis of course the value of y it will be 0. طب what's the value of x? طيب the value of y فين the y هنا؟ The y it's the numerical value of the function. يعني a plus bx equals 0. This is y. انا بقى مشكلتي طالعه الاكس دي كام؟ b and a are real numbers. b طبعا doesn't equal 0. So when you want to find the value of x, so bx equals negative a, so x equals negative a over b. يبقى عندي هنا
the line or the straight line of this linear function cuts x-axis at the point negative a over b and 0. طيب الرول دي على قد ما هي رول مهمة جدا وعليها أسئلة كتير، لكن وسهلة. احنا مش عايزين نقول ان في رولز من الرولز دي صعبة، لكن الأسئلة عليها قوية جدا والأفكار فيها كتير قوي. نشوف كده exercises موجودة برضو عندنا في الجنرال exercises. عندنا جنرال exercises قوية قوي موجودة في البيبل بوك، مش محتاجين ان احنا نذاكر أكتر من البيبل بوك الحقيقة. page 86 في سؤال صريح على الجزء ده، على اللي هو the linear function cuts x-axis أو linear function cuts y-axis. page 86 number 11 and 12 في نفس البيج ديت. احنا اشتغلنا شوية في البيج دي من شوية وكان سؤال complete. طيب نكتب page 86 complete. Number 11. The linear function f of x equals x plus 7 cuts x-axis at. بكل بساطة cuts x-axis and order pair. أنا عارف في projection من order pair أنا عارفه. cuts x-axis يبقى لازم على طول ال y هنا ب0. طب يبقى أنا ناقصني المشكلة هنا أنا أجيب the value of x. How come؟ فين ال y هنا في الفانكشن f of x. This is the y, the value of the function it's y. يعني هنا أكتب 0 equals x plus 7 and solve a simple linear equation so x equals negative 7. يبقى the function cuts x-axis at negative 7 and 0. You can draw if you want to check your answer. اللي تحتيها number 12 العكس بقى. number 12 f of x equals 2x minus 1 cuts y-axis at space. طيب cuts y-axis, it's the free term of the function. You want to check your answer. كل اللي انت عليك تعمله this is the order pair cuts y-axis. يبقى على طول انا كده فاهم ان الاكس عندي هنا ب0. So all what you have to do is replacing x by 0. فين الاكس هنا اهي. يعني انت هتجيب f of 0 which is 2 times 0 minus 1. So the answer is negative 1. يبقى الفانكشن ديت cuts y-axis at 0 and negative 1. Instead of doing all of this, all what you have to do is looking for the free term of the linear function. So this line cuts y-axis at 0 and negative 1. The free term هنا is negative 1. يبقى على طول cuts y-axis at negative 1. Instead of cuts x-axis لا you have to replace. في ناس بتعرف تجيبها مرة واحدة يعني just looking كده ده يقدر glance كده سريع يقدر يعرف cuts x-axis فين ويعمل replacing. لكن الميزة اللي في cuts y-axis على طول free term دور عليه. This is the intercepted part of y-axis whatever بقى في النيجاتيف part ولا في البوزيتيف part. عشان كده في رول مهمة جدا مكتوبة في البوك. بيقول لي ايه في الرول ديت؟ بيقول f of x equals ax. طبعا ديت linear function f from r to r cuts y-axis at of course طبعا 0 and 0. How come؟ ليه عرفت منين هي cuts y-axis at 0 and 0؟ حاجة بسيطة جدا. f of x equals ax. free term هنا it's 0. There is no free term. يبقى على طول cuts y-axis at 0 and 0. يعني أي function f of x equals a term, one term of this linear function a times x. طبعا a هنا doesn't equal 0. يبقى على طول اخد بالي ان الفانكشن دي is passing through the origin point. يعني example على كده لو حبيت اقول لك طلع لي function passing through the origin point. So f of x equals 2x. This function cuts the y-axis at 0 0 or is passing through the origin point. f of x equals negative 1 over 3x. This the function is passing through the origin point. طيب ايه كمان examples على الجزء دوت او اسئله فيها تفكير؟ في page 87 في نفس ال question complete number 19
في الكويشن بيقول لي if f is a function where f of x equals 3x minus 1 is represented graphically by a straight line passes through the point a and 2 then a equals. يعني أنا عندي function هنا page 87 exercise number 19. في exercise دوت بيقول لي f of x equals 3x minus 1. And this function, linear function, actually is represented by a straight line and passing through the point A and 2. So what's the value of A? This is X and this is Y. خلاص خلصت. Once ان انت عارف ان البوينت دي satisfies the function. Satisfies the function. Satisfies the function يعني the straight line of this function is passing through this point. All what you have to do replacing the two projections in the function. طب ال first projection هو ال x. اعمله replacing لمين؟ لل x. يعني f of a equals 3 times a minus 1. طب ال y ديت this is the value of this. So the answer is 2. A simple equation. So 3a minus 1 equals 2, which means that 3a equals 3. يعني a هنا equals 1. You want to check your answer? Replace x by 1. 3 times 1 minus 1. The answer is 2 فعلا. يبقى أنا كده حليت الكويشن صح. طيب نشوف كده number 20 برضه نفس الحكاية في page 87. All of these are questions on linear functions. Number 20 complete. كاتب لي كده if 2 and negative 6 belongs to f of x where f of x equals kx plus 8. What's the value of k? طيب على طول المنظر ده لازم افهم منه حاجة. 2 and negative 6 belongs to x. So this order pair satisfies the linear function. This is x and this is y. All that you have to do, replacing x by 2, the answer of this linear function, it will be negative 6. يعني هعمل كده k times 2 plus 8, the answer is negative 6. So k times 2, which is 2k, plus 8 equals negative 6. So 2k equals negative 6 minus 8, and the answer is negative 14. So k equals negative 7. You want to check your answer? بعمل replacing ال k هنا ب negative 7. هتبقى الفانكشن f of x equals negative 7x plus 8. And replace x by 2 and check if the answer is negative 6 or not. هتطلع الانسر negative 6. طيب كده يبقى احنا عرفنا احنا خدنا two kinds of polynomial functions وعرفنا ازاي نرسمهم. We have a constant function and it's represented by a straight line, horizontal straight line parallel to x-axis and cuts y-axis at a point. It depends on the value of the constant function. F of x equals 3, so this is a straight line cuts y-axis at 0 and 3. F of x equals negative 9, so it's a straight line cuts y-axis at negative 9, and actually it's a straight line parallel to y-axis and cuts parallel to x-axis and cuts y-axis. طيب النوع الثاني اللي خدناه linear function. F of x equals 2x plus 1. This is a linear function. It's of first degree and it's represented by a straight line. It's not a horizontal line زي constant function. It's a line, slipped line, cuts x-axis and y-axis. وفي بعض الأحيان cuts x-axis and y-axis at one point, which is 0 and 0. ده كده كان summary عن linear function. طيب آخر نوع عندنا هنا اللي هو quadratic function. And the quadratic function, it's abbreviation for a function of second degree. يعني ال highest power هنا عندي second degree. ندي example كده ونشوف how can we represent a quadratic function of second degree. الحقيقة هنا مش هيسيب الدنيا قدامي open ان انا اقدر احط اي values للاكس من دماغي. بيحدد لي interval ارسم عليها الفانكشن دي. How come? Let's see a question. Example. Represent graphically f of x equals x power 2, where x belongs to R. And consider that x belongs to the closed interval from negative 3 to 3.
How can I represent such a function? Represent f of x equals x power 2. It's a quadratic function of second degree, and x belongs to the closed interval negative 3 to 3. طيب بكل بساطة I have to form our schedule x and y. So I'm going to replace x by negative 3. So f of negative 3, which is negative 3 power 2, the answer is 9. F of negative 2, and we replace x by negative 2, the answer is 4. F of negative 1, when I replace x by negative 1, the answer is 1. F of 0, I replace x by 0, f of 0 equals 0 power 2, and the answer is 0. f of 1، ايه النمبرز اللي يعني النمبرز بتاعت الاكس دي بجيبها منين؟ مش من دماغي، هو محدد لي interval هنا الاكس from negative 3 to 3. So f of 1 equals 1 power 2, and the answer is 1. F of 2, which is 2 power 2, and the answer is 4. And finally, f of 3, and f of 3 equals 3 power 2, the answer is 9. طب أكمل أجيب f of 4؟ لا، مش هينفع أكمل أجيب f of 4. ليه؟ لأن بكل بساطة الانترفال هو محدد لي أرسم فيها x belongs to from negative 3 to 3. طيب let's draw now. This is x-axis. And this is y-axis. خلينا نرسمها ممكن في ورقة تانية أفضل عشان الرسمة تبقى كده واضحة قدامنا. This is x and this is y. Put numbers with equal distances on the graph. هاجي هنا عند الجراف بتاعي كده اهو. 1 2 3. Negative 1, negative 2, negative 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. أول order pair عندي كان negative 3 and 9. Negative 2 and 4. Negative 1 and 1. 0 and 0. بعد كده كان في عندي 7 order pairs. 1 and 1. 2 and 4. 3 and 9. طيب let's draw now. Join the points starting from the first point till you reach for the last point. أنا بدأت هنا. This is my first point. يبقى أنا have to draw the graph and moving up. When you draw a quadratic function, you have to use your hand. And what do I mean by using hands? طبعا إن I will not use a ruler. So you draw a curve of the function. This is a quadratic function. And as you see that the quadratic function it's drawn from negative 3 to 3 رغم ان الدومين بتاعها اصلا all the real numbers. طيب ايه الحاجات المميزه في الرسمه ديت ممكن تلفت نظري؟ طيب في كذا حاجه هنا ممكن تلفت نظري في الرسمه دي. اول حاجه ان الكيرف دوت it's upward curve. يعني انا في رسومات تانية هنرسمها الكيرف ده هيبقى downward. يبقى دي اول حاجه تلفت نظري ان الكيرف دوت upward. طيب the curve, actually this curve has a head or a vertex. This is the head of the curve, and the head of the curve we are going to call it the vertex of the curve, and this vertex is 0 and 0. ده الهيد بتاع الكيرف بتاعي. طيب من الحاجات اللي برضو ممكن تلفت نظري هنا لو رجعنا للورقه الاولانيه اللي هي اللي عملنا فيها forming table that the minimum value of the function. لو بصينا على التيبل هنا ولقينا في التيبل دوت ان the values of the function اللي هي ال y, this is we call it the values of the function, ان ال minimum value هنا is 0. طبعا ال minimum value ديت بتختلف من quadratic function to quadratic function. في الفانكشن ديت the minimum value is 0. الفانكشن هنا لو كانت upward
يبقى هيبقى عندي فيه maximum value. هنشوف واحدة دلوقتي. So our minimum value equals 0. طيب, if I want now to draw a straight line cuts this curve into two equal parts, how can I draw this line? عايز ارسم line دلوقتي cuts الكيرف ده into two congruent parts. طبعا عشان ارسم line زي ده انا ممكن ارسمه line دوت يبقى on the y-axis. الإيكويشن بتاعت اللاين دوت it's x equals 0. So the equation of the axis of symmetry, a straight line cuts the curve into two congruent parts, is x equals 0. How do you know it's x equals 0? أي straight line يا جماعة parallel to y-axis دي relation خدناها في تانية إعدادي إنه بيبقى x equals and we are looking for the point that the line passing through on x-axis which is 0. So the equation of this axis of symmetry is x equals 0. أو نقول خلينا نقول the relation, this relation, it's not a function طبعا, this relation is x equals 0. طيب احنا معانا 2 minutes بالظبط ممكن نرسم فيهم quadratic function تانية تبقى downward بقى عشان نشوف الفرق بين التو functions دول. عندي مثلا هنا represented graphically وناخد نفس الفانكشن بس هكتب فيها حاجة صغيرة f of x equals negative x power 2 and x belongs to from negative 3 to 3. نشوف كده الكويستشن كده تاني بوضوح. الفانكشن اهي كل اللي انا زودته في الفانكشن هنا كتبت f of x equals negative x power 2 يعني الكوفيشنت بتاع الاكس باور 2 هنا نيجاتيف كان في الاولانيه كان الكوفيشنت بتاع الاكس باور 2 بوزيتيف. طيب how can I draw this function؟ يلا form the table. This is x and this is y. Replace x by 0. لا wrong طبعا اللي انت عملته ده. ليه؟ ايوه هو محدد لي هنا الفاليوز اوف x. الفاليوز اوف x starting from negative 3 to 3 اللي انت كاتبه ده. طيب يبقى دي حاجه لازم تاخد بالك منها. انت مش بترسم linear function, انت بترسم quadratic function. linear function put any 3 values for x and find their answers in y. لكن في الكوادراتيك فانكشن هنا في ثانيه اعدادي في ثالثه اعدادي اللي بتعمله ان انت بتعمل replacing x by the values given in the question. يبقى انا هعمل replacing x by negative 3 and we replace x by negative 3. So negative 3 power 2 is 9 and we have negative here, so the answer is negative 9. يعني انا الفاليوز اللي هحطها هنا negative 3 negative 2 negative 1 0 1 2 and 3. الفاليوز هنا negative 2 power 2 it's 4 and there is a negative times negative 1 يبقى هنا عندي negative 4. Negative 1 power 2 it's 1 times negative 1 the answer is negative 1. And 0 power 2 times negative 1 the answer is 0. The same as for these values هنا تبقى negative 1 negative 4 negative 9. لاحظ في symmetrical around this point اللي هي الorder pair 0 and 0. Let's graph على طول 2 axes بتوعي. This is x axis and this is y axis. لاحظنا الرسمه المره دي انا عاملها ازاي. واخد بالك ان الكيرف هنا او الجراف هنا انا عامل الجراف هنا او الاكسس بتاع الواي مطوله من هنا من ناحيه النيجاتيف بارت. ليه؟ الرسمه كلها هتبقى في البارت دوت. طيب let's see negative 3 and 9. خلينا نحط البوينتس 1 2 and 3. دي parts of the x-axis. طب down negative 1 negative 2 negative 3. This is negative 4 negative 5 negative 7 negative 7 negative 8 negative 9. طيب let's put the points negative 3 and negative 9. This is negative 3 and negative 9. Negative 2 and negative 4. Negative 1 and negative 1. 0 and 0. 1 and negative 1. 2 and negative 4. 3 and negative 9. Draw the curve starting from the first point till the last point. خدنا بالنا ان الكيرف دوت downward. The curve is downward. الهيد بتاع الكيرف هنا it's on the vertex. This is the vertex, the head of the curve. So the vertex is 0 and 0.
لاحظنا حاجه هنا في ال values of the function اللي هي ال values of y ان the maximum value هنا is 0. 0 is the maximum value of all these values. يبقى الكيرف اللي عندي لما يبقى downward في عندي maximum value of the function which is 0. This is the maximum value. And finally the equation of axis of symmetry. The equation of the axis of symmetry. Straight line cuts the curve into two congruent parts. And this line, its equation is x equals 0. As it's a relation, any straight line parallel to y axis بشوف دلوقتي عندي اللاين ده cuts x axis فين. كده احنا خلصنا جزء مهم جدا اللي هو البولينوميال فانكشن، وعرفنا الانواع بتاعت البولينوميال فانكشن. اشوفكم على خير الحلقه الجايه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.